Hnub no kuv yuav los piav txog ib txoj sab sij huam tuaj ntawm ib tug kwv tij nyob rau hauv teb chaws Thaib. Thov tim ntau ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa uas yuav tsis muab lub zos hais pub rau peb sawv daws tau paub, tab sis yuav hais tias nws nyob rau hauv teb chaws Thaib no xwb, vim rau qhov kuj tsis xav ua kom tej kwv tej tij los yog tej neej tej tsav sawv daws muaj txoj kev poob suab poob npe. Yog li no thiaj li muab txoj sab sij huam no tham ua ib co lus paj paws los yog piav ua ib zaj neej neeg pub rau peb sawv daws tau mloog. Txoj sab sij huam uas kuv yuav tham ntawm no tuaj ntawm ib tug kwv tij, nws kuj tsis kam qhia nws lub npe thiab, tab sis mas nws hais tias cia li muab tham hais tias nws yog ib tug txiv neej no xwb. Thov txim ntau ib tsoom phooj ywg uas nej sawv daws tau nrog kuv mloog zam lub txim pub rau qhov ntawd. Cov sab sij huam no yog ib co sab sij huam uas yeej muaj tseeb tiag thiab yeej muaj txoj kev tu siab, es thiaj li muab coj los tham ua sab sij huam rau sawv daws tau mloog kom lub siab nqig. Tus piav txoj sab sij huam rau kuv ntawm no yog ib tug txiv neej nyob rau hauv lub teb chaws Thaib no. Nws kuj hais tias tsis xav kom hais nws lub zos thiab txhob hais nws lub npe. Yog li no kuv kuj tsis paub hais tias nws lub npe yog hu li cas tiag tiag. Thov txim ntau ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa. Kuv yuav muab nws hais tias yog ib tug txiv neej no los kuj tsis zoo hais, ces thib no kuv yuav muab nws rau lub npe hais tias nws yog txiv ntxawm Nuj Loob no na. Nws yog txiv ntxawm Nuj Loob no xwb es kom kuv muaj qhov chaw hais nws lub neej mus rau peb sawv daws tau mloog. Tus Nuj Loob no nws tau piav rau kuv hais tias kom muab zaj sab sij huam ntawm no rau lub npe hais tias yus tus poj niam muab yus nrauj tag khiav mus ua hauj lwm nram Phab Tha Yas, los yog poj niam muab yus nrauj tas khiav mus ua niam ntiav nram Phab Tha Yas no ntag los mas. Ib tsoom kwv tij phooj ywg hmov tshua sawv daws, tus nraug Nuj Loob no nws hais tias thaum nws tus poj niam thiab nws nkawd ua lub neej nyuam qhuav sib yuav los tau muaj li rau lub xyoo, ces nkawd twb muaj ob tug me nyuam lawm. Ces tus poj niam no, nws tus poj niam, nws muaj ib co viv ncaus, lawv kuj yog neeg mus ua hauj lwm nyob rau nram nroog, thiab tseem muaj ob peb tug cov viv ncaus uas yog cov viv ncaus kwv tij, lawv kuj mus yuav txiv nyob rau nram nroog thiab. Lawv yeej yog yuav Hmoob tab sis mam li mus nyob nram nroog ces lawv mus muag ntaub muag xov, lawv mus muag khaub ncaws hla mus rau sab teb chaws Malaysia. Ces ua rau nws xav xav nrog lawv mus ua lag ua luam nyob rau nruab nroog. Ces nws lub hlwb hau tsis xav nrog nws tus txiv lossis li tus Nuj Loob no ua liaj ua teb nyob rau pem zos. Ces nws thiaj li hais rau Nuj Loob hais tias kom nkawd mus ua lag ua luam muag ntaub muag xov los yog muag khoom rau puag nram tej nroog loj, raws tej ntug dej hiav txwv los yog raws tej ntug nroog uas luag muag khoom. Ces Nuj Loob hais tias, Ub, yus kuj tsis tshua yog cov neeg ua lag ua luam thiab, tsam yus mus muag yus tsis paub muag khoom ces haj yam muag tsis tau li luag, ces thaum no yuav poob peev thiab yuav tsis pom qab nrhiav noj nrhiav haus. Ces Nuj Loob tus poj niam no nws yog ib tug poj niam uas zoo nkauj thiab ib tug poj niam yeej loj, lub cev tseem zoo kawg, twb muaj ob tug me nyuam lawm, tab sis lub cev mas tseem yiag txias cuag nkaus li ib tug hluas nkauj thiab xwb. Ces nws tus poj niam no nws muaj cov viv ncaus kwv tij, lawv tau hais rau nws hais tias, Niam hluas, koj zoo nkauj tag npaum li koj ces tuaj nrog peb muag khoom xwb. Yus zoo zoo nkauj thiab yus hais lus luag ntxhi xwb ces tej mab tej suav los yog tej neeg txawv teb chaws, lawv yeej pom yus luag ntxhi rau lawv ces lawv los yuav yus tej khoom xwb ces muag tau khoom tshaj plaws li, kav tsij tuaj ua hauj lwm muag khoom xwb zoo dua li yus ua teb. Ces ua rau npawg Nuj Loob ntawd nws tus poj niam kub siab heev. Lawv cov niam laus niam hluas uas lawv tau hais rau nws no mas lawv yeej yog neeg mus ua lag ua luam tiag, lawv yeej mus muag khoom tiag, ob niam txiv yeej nyiam ib txoj hauj lwm, ces lawv yeej ua hauj lwm li ntawd tiag, los yog lawv yeej mus muag khoom li ntawd tiag. Ces npawg Nuj Loob ces nws tsis yog ib tug neeg muag khoom, tsis yog ib tug neeg ua lag luam, ces nws tsis nyiam lauj. Ces tsam no nws tus poj niam pheej ua ncauj nrus yuav mus xwb xwb, ua cas los tsis tau, ces nws thiaj li hais tias, Yog koj xav mus no ces koj kuj mus koj. Ces ua rau nkawd sib ceg lauj, nkawd sib ceg ces nkawd sib cav sib ceg cuag dab tsi. Ces npawg Nuj Loob tus poj niam nws thiaj li tau hu xov tooj mus nrog nws cov phooj ywg thiab nws cov niam laus kwv tij lawv sib tham. Ces lawv hais tias, Yog hais tias koj tus txiv tsis tuaj ces koj kuj tuaj ib leeg xwb los kuj tau, es tuaj nrog peb ua, es kom koj muaj tej cuab yeej cuab tam ntawd tso koj mam li mus muag koj los yeej tau ib yam los mas. Ces tsam no ua rau nws zoo siab heev lauj. Ces nws thiaj li tau hais rau nws tus txiv Nuj Loob hais tias, Nuj Loob na, yog hais tias koj tsis mus no ces koj nyob, kuv yuav mus nrog kuv cov phooj ywg thiab kuv cov niam laus lawv ua hauj lwm muag khoom ib ntus seb zoo li cas tso. Ces Nuj Loob xav zoj nyuaj siab heev laj hais heev ces Nuj Loob thiaj li hais tias, Koj xav mus heev lawm ces koj mus koj los mas, tab sis mas nco ntsoov hais tias mus, yus tus txiv tsis mus mas yuav tsum mus tsis tsim txiaj na, tsis txhob mus ua dog ua dig. Ces Nuj Loob tus poj niam thiaj li hais tias, Kuv yeej paub kawg li lawm los mas, ua cas koj nim yuav xav hais tias ntshe kuv mas nim yuav xav mus ua dog ua dig li koj hais os. Dhau ntawd los Nuj Loob tus poj niam thiaj li tau mus nrog cov viv ncaus kwv tij lawv muag khoom. Ces lawv mus muag tej niag khoom, muag khaub ncaws, muag ub muag no. raws tej niag ntug hiav txwv lossis yog mus rau tej niag ntug nroog uas luag muag tej khoom rau cov neeg txawv teb chaws tuaj thoj thiauj. Ces lub sij hawm ntawd nws mus muag txum nkaus nyob rau ob lub hlis nkaus. Ces nws mus rau nrad ces nws tus txiv tsis mus ces ua dab tsi los nws zoo ua duav lauj. Ces nws mus muag khoom ces nws txawm mus paub cov niag phooj ywg uas Hmoob uas tuaj muag khoom nrad ob peb leeg thiab. Ces thib no nws txawm tiv toj tau ib tug, ib khub niam txiv uas lawv muag khaub ncaws na, lawv muag khaub ncaws, lawv yuav mus muag khaub ncaws txawv rau sab teb chaws Malaysia. Ces nws txawm hais rau lawv hais tias lawv puas kam tos nws mus thiab es nws nrog lawv mus muag tid thiab. Ces lawv thiaj li hais tias kam kawg, yog hais tias koj xav mus ces koj kuj nrog peb mus, mus nrog peb muag es peb mam li muab nyiaj hli rau koj xwb. Ces nws thiaj li ua ntaub ua ntawv nws yuav nrog lawv mus. Ces thaum nws yuav nrog lawv mus muag khoom rau sab teb chaws Malaysia, ces nws los rov qab los mus txog tsev. Ces nws thiaj li los mus hais rau Nuj Loob hais tias nws yuav mus muag khoom txawv teb chaws lawm thiab. Ces tam sim no Nuj Loob hais tias, Koj yuav mus deb dhau li ko mas tsis tau, tsis pub mus. Ces nws hais tias qhov ntawd yog nws mus khwv nyiaj los rau nkawd tej me tub me nyuam thiab nkawd lub neej xwb. Ces Nuj Loob ua cas los tsis zoo, ces Nuj Loob thiaj li hais tias yuav mus los mus. Ces nws thiaj li nrog lawv khub niam txiv ntawd lawv mus muag khoom nyob rau sab teb chaws Malaysia lawm na. Ces thaum nws mus nrog lawv mus txog rau teb chaws Malaysia ces nws mus nrog lawv muag khoom. Ces xyov yog nws mus muag khoom dab tsi lawm lauj. Ces nws mus mus ces nws mus paub tus ub paub tus no ces nws cia li tawg ntawm khub niam txiv uas coj nws mus ntawd lawm thiab. Ces xyov nws mus muag nws tus khoom dab tsi li lawm. Ces nws cia li muaj nyiaj lawm lauj. Nws cia li muaj nyiaj siv me ntsis me ntsis lawm ces nws kub kub siab nws qhov hauj lwm lawm. Ces xyov yog nws mus nrog lawv muag dab tsi li lawm, los xyov nws mus muag nws li lawm lauj. Tsis paub qhov ntawd li lawm ces nws mus tau rau lub hli nkaus na, ces nws kuj hu xov tooj los mus nrog Nuj Loob tham me ntsis me ntsis thiab. Nws kuj hais tias nws tseem nrog lawv muag khoom, muag khaub ncaws, muag khaub ncaws me nyuam yaus rau cov nas thoj thiauj nyob rau sab teb chaws Malaysia. Dhau qhov ntawd los nws nyob txum nkaus ib xyoos ntau, ces nws thiaj li nyob nyob ces xyov yog nws mus muag khoom nws mus ua nws li cas ces lawv tsis yuav nws lawm lauj, lawv ho tsis nyiam nws ua qhov hauj lwm ntawd lauj. Ces thib no ces nws thiaj li tau rov qab los sab teb chaws Malaysia, rov qab los nyob rau puag nram ntug hiav txwv. Ces tsam no ces nws los nyob nws ib leeg los nws yeej muaj peev xwm li lawm lauj. Ces ntshe nws cia li los mus poo tau nws cov phooj ywg los xyov yog tej mab tej xyuas li lawm. Ces nws thiaj li los mus nyob tau rau nram ntug hiav txwv uas Phab Thas Yas lawm no na. Ces nws los mus ua hauj lwm nyob rau hauv cov npas uas cov uas Amelikas thiab cov neeg Suav neeg txawv teb chaws lawv tuaj ncig. Ces nws cia li xa mam los mus nyob rau hauv, nws los mus ua ib co niam uas zuaj ib ce nyob rau hauv, ces lawv muab nyiaj hli, ib hlis no nws qhuav yog 9000 los yog 10000 npaj xwb. Ces nws los mus zuaj ib ce, zuaj tej neeg tawv dawb tej neeg tawv daj thiab neeg Suav neeg Thaib los kuj zuaj tag huv tib si. Ces nws cia li los mus ua ib tug niam zuaj ib ce uas lo lus Thaib lawv hais tias mov nuaj no lawm na. Cia li los mus kawm ua cov niag neeg zuaj ib ce li ntawd nyob rau nram ntug hiav txwv uas Phab Thas Yas lawm. Ces nws zuaj zuaj lauj, nws mus zuaj zuaj cov neeg txawv teb chaws no tau nyiaj thiab ces nws cia li tsis xav los tsev lawm. Ces muaj ib hnub ces Nuj Loob thiaj li tau hu xov tooj mus nrhiav nws, nws kuj tseem qeb xov tooj thiab. Ces Nuj Loob tias, tam sim no koj mus hauj lwm ntev heev lawm, koj tau nyiaj li cas? Nws hais tias nws tau nyiaj kuj tsis ntau thiab, tau noj tau siv thiab xwb. Ces Nuj Loob hais tias yog tsis tau ntau ces kom txhob ua lawm, kom cia li rov qab los tsev. Ces nws tsis kam los lauj, ces nws zuaj zuaj ib ce rau tej neeg tawv dawb tej neeg txawv teb chaws. Ces nws cia li mus nyiam ib tug niag Thaib kub loos los yog ib tug niag Thaib uas nyob rau ntawm lawv cov chaw zuaj zuaj ntawd lawm. Ces cia li nyiam cov niag Thaib ntawd lauj. Ces tsam no ces cov Thaib ntawd cia li hais tias nws yog ib tug poj niam uas zoo nkauj thiab nws yog ib tug poj niam uas muaj ob lub xub ntiag loj heev, kom nws zuaj ib ce li ntawd thiab nws muag nws lub cev, lo lus Thaib lawv hais tias kom qhaiv npaum li kas. Ces kom nws muag nws lub cev nrog thiab mas nws yuav tau nyiaj ntau dua. Ces nws hnub xav xav ces nws txawm sim li ntawd no na. Ces nws txawm sim li ntawd ces nws thiaj li yuav khaws tau nyiaj. Ces nws sim li ntawd ces ua ciav nws ntsib cov neeg txawv teb chaws ntawd heev ces ntshe nws tau nyiaj heev. Ces thib no ces nws cia li tsis xav los lawm ces nws cia li nyiam ib tug yawg kub loos Thaib nyob rau nram Phab Thas Yas. Ces nws thiaj li tsis kam los tsev lawm lauj. Ces muaj ib hnub ces Nuj Loob thiaj li hu hu rau nws, ces nws meem txom heev ces nws thiaj li hais rau Nuj Loob hais tias, yog koj tsis tuaj hauj lwm ces zaum no ces kuv tsis los lawm es koj yuav yuav poj niam los kuv tso cai rau koj yuav, koj yuav yuav niam yau los kuv tso cai rau koj yuav lawm. Es kuv ces koj tsis txhob tos lawm, kuv ua kuv hauj lwm, thaum twg kuv yuav los los kuv mam los, kuv tsis los es kuv ho xav yuav txiv los kuv yuav kuv nram no lawm. Ces Nuj Loob hnyav siab heev lauj, Nuj Loob hais tias, ub, koj niam, ua cas koj yuav mus hais tej lus ko rau kuv? Ces nws hais tias, koj ua teb ho kuv ua hauj lwm ces wb yuav nyob tsis tau ua ke. Ces kuv twb ua siab zoo zoo tso rau koj mus yuav poj niam, tso rau koj yuav niam yau. Kuv mas kuv yeej tsis nrauj koj, tab sis koj yuav niam yau los nrog koj nyob es koj thiaj li nyob tau, kuv mas ntshe yuav ntev kuv thiaj los tsev. Ces Nuj Loob hais tias, Ub, koj niam, cas koj yuav ua siab phem li ko rau kuv, es koj yuav kom kuv yuav niam yau es koj yuav muab kuv nrauj los? Ces Nuj Loob tus poj niam ntawd thiaj li hais rau Nuj Loob hais tias, Kuv yeej tsis tau hais tias kuv yuav nrauj koj, tab sis mas kuv kom koj yuav niam yau thiab koj yuav ib tug poj niam los nrog koj nyob, vim rau qhov tias kuv yuav tuaj nyob ntev, kuv yuav tsis los tsev mas ntshe koj yuav nco poj niam heev ces kuv kuj tso koj yuav niam yau, tso koj yuav poj niam, es koj thiaj li tsis nco nco kuv es koj thiaj li nyob tau xwb. Ces Nuj Loob xav li cas los lub siab tsis nqig lauj. Nuj Loob thiaj rov qab hu xov tooj dua mus rau hais tias, Koj niam, kuv thov koj tiag tiag es thov koj los tsev, txawm hais tias koj yuav mus nyob zoo li cas lawm los thov koj hlub peb cov txiv tub thiab es koj rov qab los tsev. Ces Nuj Loob tus poj niam thiaj hais tias, Tam sim no yog kuv hais li cas los koj tsis nkag siab ces kuv hais li no rau koj xwb. Kuv tso cai koj mus yuav poj niam lawm na, es kuv tuaj nyob ntev ntev nram no ces kuv twb muaj ib tug hlub nyob nram no lawm. Yog hnub twg kuv rov qab los tsev ces kuv yuav los nrauj koj lawm xwb. Ces Nuj Loob thiaj li quaj lauj, ces thiaj li mus sab laj rau cov kwv tij thiab cov neej tsa, ces lawv hais tias, Tam sim no ces peb yuav tsis pom qab hais li cas rau koj lawm. Yog hais tias koj tus poj niam twb mus txiav txim siab ua tau li no lawm ces tsuas muaj ob nqe nkaus xwb, ib nqe ces koj nrauj nws es nws tso cuab yeej cuab tam, qav tsav qav pua yam thiab me tub me nyuam rau koj huv huv xwb ces koj ua ib siab lawm xwb. Ho qhov ob ces koj yuav dua tus tshiab lawm xwb na. Ces Nuj Loob thiaj li chim siab heev. Ces Nuj Loob thiaj li hais rau cov neej tsa, ces cov neej tsa thiaj li hais, ces Nuj Loob tus poj niam thiaj li rov qab los tsev. Ces los txog ces cia li los hais tias nws yuav nrauj Nuj Loob xwb. Ces Nuj Loob txawm thov npaum li cas los nws yeej tsis kam lawm. Nws hais tias, Koj txawm thov kuv npaum li cas los kuv twb mus muaj ib tug tshiab nrad lawm, ib puas tsav yam kuv ua tus nyoo txhaum, kuv lees tawm dawb dawb txhua yam txhua tsav kuv thim tag nrho rau koj. Me tub me nyuam los kuv tsis yuav tso rau koj tag nrho tib si. Es kuv mam mus nrhiav kuv lub neej nyob rau nram nroog, es koj mus yuav ib tug tshiab los hlub koj thiab hlub kuv ob tug me nyuam xwb. Ces nws ob tug me nyuam ntawd los puav leej yog ob tug me nyuam tub thiab xwb. Ces Nuj Loob chim siab heev thiaj ua ib siab muab nws nrauj thiab nws thiaj muab Nuj Loob nrauj tag. Ces thaum nws nrauj tag nws mus ua hauj lwm nyob nyob rau nram nroog nram ntug hiav txwv uas yog nram Phab Thas Yas. Ces nyob mus nyob tuaj lauj, ces nws pheej muab nws lub cev coj mus muag rau tej mab tej suav heev heev. Ces muaj ib hnub ces nws cia li sib phiv nrog rau hauv nws lub tsev uas muaj cov poj niam coob coob sawv daws nyob ua ke hauv zuaj ib ce. Ces nws yog nws ib tug nab npawb uas nws ib lub rooj uas zuaj neeg ntawd, ces lawv cov neeg Amelikas lawv los mus kom nws, lawv los mus zuaj coob coob. Ces txog nws lub rooj ntawd los nws tsis los zuaj lawm, ces lawv cov neeg sab tod lawv zuaj muaj ib leeg ib tug lawm, ces tsis pom nws los zuaj tus neeg ntawd uas pw ntawm nws lub rooj lawm. Ces tus tswv uas nyob hauv lub tsev hauv thiaj li tau hu xov tooj mus rau nws. Thaum ntawd nws tseem tab tom tham ib tug hluas nraug, tsis paub hais tias tus hluas nraug ntawd yog Amelikas los yog Suav lawm. Ces nws hais tias tam sim no nws los tsis thas los mus zuaj, ces thov txhob xav li cas, cia li sij hawm li 1 xuab moos tom ntej no nws mam los. Ces tsam no ces tus tswv uas yog nyob hauv lub tsev hauv thiaj li muab nws cem thiab thiaj hais tias, koj ua li no ntau zaus lawm, peb tsis yuav koj los zuaj ib ce nyob rau hauv peb lub tsev no. Ces tus tswv hauv thiaj li tau muab nws ntiab tawm thiab muab nws laib tawm, ces muab nws qhov nyiaj hli rau nws lawm, ces tsis yuav nws nyob hauv lawm lauj. Ces tsam no nws qhov hauj lwm uas zuaj ib ce ntawd lawv muab nws kaw lawm, nws tsis tau los nrog lawv zuaj hauv lawm. Ces nws tus hluas nraug uas nws tham ntawd los kuj nyiam nws tsis tas thiab, tsuas nrog nws tham thawj thawj zaug ntawd thiaj zoo thiab xwb, dhau li los ces tus hluas nraug ntawd kuj tsis nyiam nws lawm thiab. Ces tsam no nws poob hauj lwm nyob rau hauv lub tsev hauv lawm, ces nws ua tsis tau tes li cas lauj. Ces nws thiaj li txiav txim siab mus ua cov niag poj niam uas sawv nram ntug hiav txwv, es nyob ntawm ntug Phab Thas Yas sawv ntawm ntug hiav txwv ntawd, es nrog cov niag txiv neej Amelikas los yog cov niag txiv neej Suav uas lawv dua kev ntawd tham, es yog hais tias lawv kam, ces nws nrog lawv mus pw, es lawv muab nws ua ib zaug nws yuav li 1000 npaj ntawd xwb. Ces nws mus nyob nyob li ntawd ces nws kuj yog ib tug poj niam Hmoob uas zoo nkauj, tab sis nws mus nyob rau nram cov ntug hiav txwv li ntawd lub sij hawm thaum tsaus ntuj 7 moos ntawd mus txog rau thaum 12 moos ib tag hmo. Ces nws mus nyob nyob li ntawd nws kuj paub hais lus Amelikas thiab nws paub hais lus Thaib los paub hais lus Amelikas zoo heev lawm thiab. Ces nws yeej mus teem naj teem tuav kom zoo zoo, koj tsis faj ces koj yeej tsis paub hais tias yog Hmoob li. Ces nws ntsib cov Suav los yog cov Yiv Pum tuaj los nws yeej thab rau lawv kom lawv coj nws mus pw, pw ib zaug no yuav 1000 npaj. Ces nws yeej luaj zus nrog tej Amelikas dub Amelikas dawb li lauj. Ces muaj qee zaum ces cov niag Amelikas dub loj loj tuaj los lawv ntsia ntsia nws, lawv nyiam nws lub cev, ces lawv coj nws mus pw, lawv muab 1000 npaj rau nws los nws yeej mus lawm. Ces tsam no nws cia li mus nyob li no rau cov ntug hiav txwv lawm xwb lauj. Ces nyob nyob muaj ib hnub, ces muaj ib pab Hmoob Amelikas los, ces lawv tseem nyiam nyiam mus ncig nyob rau cov ntug hiav txwv no thiab. Ces lawv thiaj li mus ncig ncig na, pom nws nyob rau nrad. Tiam sis lub sij hawm ntawd, ces cov Hmoob Amelikas ntawd lawv taug kev los mus, ces nws tsis nco qab faj hais tias lawv yog Hmoob, rau qhov lawv yeej hnav khaub ncaws zoo nkaus li cov Suav thiab zoo nkaus li cov Yiv Pum xwb. Ces lub sij hawm ntawd los cov Hmoob Amelikas ntawd lawv muaj li plaub leeg cov txiv neej nkaus xwb. Ces lawv yeej tsis tham lus Hmoob li thiab, lawv tham lus Amelikas nkaus thiab xwb. Ces Nuj Loob tus poj niam ntawd nws tsis nco qab faj hais tias tsam yuav muaj Hmoob tuaj ncig txog tej ntawd. Ces lub sij hawm ntawd nws tseem tab tom tham foos nrog rau nws ib tug phooj ywg poj niam. Ces nws tus poj niam tus phooj ywg ntawd ces nkawd txawm tham lus Hmoob lauj, nkawd txawm tham lus Hmoob, ces pab phooj ywg Hmoob Amelikas ntawd txawm los mus ncaj nkaus rau ntawd ces hnov nws tham lus Hmoob ces pab phooj ywg ntawd txawm ntsia ntsia nws ces nws tsis nco qab faj lauj. Ces lawv ntsia ntsia nws dhau plaws tod lawm ces lawv thiaj li paub hais tias, ub, tus poj niam ntawd yog Hmoob ntag na, rau qhov lawv yeej hnov nws tham lus Hmoob. Tab sis nws yog ib tug poj niam kuj zoo nkauj kawg thiab sawv rau ntawm ntug hiav txwv li ntawd. Ces ib pliag ces cov Hmoob Amelikas ntawd lawv thiaj li rov qab los mus nrog nws tham. Ces lawv kuj hais lus Amelikas rau nws xwb ces nws kuj teb hais lus Amelikas rau lawv huv tib si thiab. Ces tsam no lauj, muaj ib tug Hmoob Amelikas ntawd nws thiaj li nyiam aib pog no lauj, ces nws kuj nrog tham lus Amelikas xwb. Lawv yeej paub hais tias nws yog Hmoob lawm, tiam sis lawv kuj tsis tau xav ua kom nws xiam thaj ces lawv hais lus Amelikas rau nws xwb. Ces nws yeej tsis paub hais tias lawv yog Hmoob li lauj, vim rau qhov hais tias lawv cov Hmoob Amelikas no mas lawv hais lus Amelikas mas yeej meej heev, yeej tsis thooj li Thaib hais li. Ces nws yeej tsis nco qab paub txog li thiab, nws kuj nrog lawv tham lus Amelikas tab sis mas nws yeej tham tau meej lawm tiam sis mas yeej tseem tsis npaum li cov Hmoob Amelikas kiag. Ces muaj ib tug ntawd nws thiaj li yog ib tug uas yeej tseem hluas khov kho, nws thiaj li tau loo hais tias yog li ntawd coj Nuj Loob tus poj niam no coj mus qhaub hoob los yog coj mus pw, ces nws yuav li 1000 npaj xwb. Ces tus Hmoob Amelikas ntawd nws yeej tseem yog ib tug hluas khov kho, nws yeej yog cov uas muaj poj niam lawm tab sis yeej tseem hluas khov kho, hnub nyoog kwv yees hais tias ntshe yog thaj tsam li 30 tawm xyoo lawm xwb. Ces thiaj li coj Nuj Loob tus poj niam ntawd nkawd mus xaub tau ib lub hoob. Ces thaum no ces tus Hmoob Amelikas no nws thiaj li tau muab Nuj Loob tus poj niam ntawd hle ris hle tsho tag, nkawd ob leeg mus hle liab qab tag. Ces koj yeej pom kuv tag, kuv yeej pom koj tag. Ces nkawd mam li sib do na, nkawd mam li sib do ces ib me pliag ces tus Hmoob Amelikas ntawd thiaj li hais rau Nuj Loob tus poj niam hais tias, koj puas yog Hmoob? Ces tsam no ces ub, aib pog txaj muag lauj, ces aib pog thiaj li tsis pom qab ua li cas, nws hais lus Amelikas thiab nws hais lus Thaib hais tias nws tsis yog Hmoob. Tiam sis tus Hmoob Amelikas ntawd hais tias, koj txawm yog Hmoob los kuv tsis xav li cas rau koj, kuv twb txaus siab nyiam koj no lawm, koj txhob xav li cas li. Ces aib pog tsis lees li lauj, ces tus Hmoob Amelikas ntawd thiaj li hais tias, pog tas, peb twb hnov koj tham lus Hmoob ne, koj twb nrog ib tug poj niam tham lus Hmoob sub ne. Ces tsam no ces tus Hmoob Amelikas ntawd tsis khe hais lus Amelikas lawm, nws hais lus Hmoob nkaus nkaus rau aib pog xwb. Ces ua aib pog thiaj li tau teb hais tias nws yog Hmoob kawg. Ces tsam no tus Hmoob Amelikas ntawd nws thiaj li nrog tus pog ntawd tham lus Hmoob. Ces nws thiaj nug txog txhua yam txhua tsav hais tias yog li cas koj ho tuaj nyob nram no. Ces tus pog ntawd nws ua txuj dag tus Hmoob Amelikas ntawd hais tias twb yog nws tus txiv tsis hlub nws tsis yuav nws lawm, muab nws nrauj, nws tu tu siab nws thiaj li tuaj nyob li ntawd. Ces yog li no tus Hmoob Amelikas ntawd thiaj li nrog pog tham thiab thiaj li thov pog tus xov tooj thiab thov tus Facebook. Ces thiaj li sib tham, ces thiaj li sib paub zoo. Ces tsam no tus pog ntawd los yog Nuj Loob tus poj niam no nws tsis nco qab faj, hauv nws daim duab, hauv nws tus Facebook hauv tseem muaj nws tus txiv li duab thiab nws li thiab nws me nyuam li duab tseem nyob ua ke hauv li ib ob daim. Ces thib no tus Hmoob Amelikas no nws thiaj li tau paub hais tias tus ntawd mas yog nws tus txiv. Ces nws thiaj li ho muaj cov phooj ywg, ces nws thiaj li tau muab xa qhov duab ntawd rau cov phooj ywg. Ces lawv thiaj li muaj ib tug phooj ywg paub hais tias, o, tus poj niam no mas peb yeej paub kawg los mas, yog tus no tus no tus poj niam ntag. Ces ua rau lawv thiaj li paub tas lauj. Ces tsam no lawv kuj tsis hais dab tsi thiab, tab sis tus poj niam uas yog Nuj Loob tus poj niam no nws paub zoj hais tias lawv paub lawm. Ces twb muaj cov phooj ywg uas yog nyob rau sab teb chaws Thaib uas yog cov Hmoob Thaib, lawv paub cov Hmoob Amelikas no, tus Hmoob Amelikas no los kuj paub lawv. Ces lawv twb sib nug sib qhia ces cov Hmoob Thaib lawv twb paub txog hais tias tus poj niam no yog leej twg tus lawm. Ces tsam no lawv yeej paub tas lawm thiab. Ces Nuj Loob tus poj niam thiaj li paub hais tias lawv twb paub hais tias nws yog Nuj Loob tus poj niam lawm. Ces nws thiaj li tau txiav txim siab muab tus Hmoob Amelikas no qhov Facebook no block lawm. Ces nws thiaj li tau khiav ntawm qhov chaw uas ntug hiav txwv Phab Thaj Yas no tsam ib me ntsis lawv tham tham ces muaj cov Hmoob ho tuaj pom thiab. Ces nws khiav nws thiaj tsis tuaj nyob muag nws lub cev rau ntawm cov ntug hiav txwv uas ntawm Phab Thaj Yas no lawm. Ces nws thiaj li khiav mus nyob rau cov tsev uas ua lwm yam hauj lwm los yog cov tsev txawm yuav nyiam muag cev los kuj tsis paub mus rau qhov twg lawm. Ces thiaj li tsis paub hais tias nws mus nyob rau qhov twg lawm. Ces Nuj Loob tus poj niam no, ces tsam no nws thiaj li muaj lub suab npe hais tias muab Nuj Loob nrauj tas khiav mus ua niam ntiav nyob rau nram ntug Phab Thaj Yas. Ces thiaj li muab sib tham los mus rau cov phooj ywg los mus thiaj qhia qhia tham txog ces Nuj Loob thiaj li paub hais tias lawv twb pom Nuj Loob tus poj niam mus ua ib tug poj niam uas muag cev nyob rau nram ntug hiav txwv Phab Thaj Yas. Ces lawv thiaj tham qhia li no rau Nuj Loob, ces Nuj Loob thiaj li paub txog cov keeb puam uas nws mus nyob zoo li cas rau li cas los ntawm cov Hmoob Amelikas no los. Ces Nuj Loob tau tu siab heev, nws thiaj li tau muab txoj sab sij huam no hu tuaj qhia rau kuv kom kuv muab tham pub rau peb sawv daws tau mloog hais tias ua lub neej tu siab tshaj plaws vim poj niam muab yus nrauj tas, poj niam thiaj li khiav mus ua hauj lwm nyob rau nram ntug Phab Thas Yas, yog ua hom hauj lwm li no. Mas txoj sab sij huam no los mus xaus li no lawm xwb. Xyov tes ziag no Nuj Loob tus poj niam nws mus ua hom hauj lwm twg los yog ua hom hauj lwm zoo li cas nyob rau nram nroog lawm, tsis muaj leej twg yuav pom lawm thiab kuj tsis paub qhov txuas ntxiv no tod lawm. Ces Nuj Loob lub neej uas poj niam muab Nuj Loob nrauj tag khiav mus ua hauj lwm nyob nram Phab Thas Yas los mus xaus li no lawm xwb. Ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa tsoom phooj ywg hmov tshua sawv daws, yog nej leej twg tau hnov txoj sab sij huam no lawm los kuj zam lub txim pub rau peb cov uas pom Nuj Loob tus poj niam li no thiab ho zam lub txim rau kuv tus hais thiab. Vam thiab cia siab hais tias peb sawv daws tau mloog los mloog ua ib qho kev kawm. Qhov zoo peb yuav tau kawm, qhov tsis zoo tsis yog peb txhob kawm nawb mog. Es txhob coj mus siv, peb lub neej thiaj li yuav tsis txom nyem. Tej yam hauj lwm uas yus xav hais tias yus mus ua yuav zoo, tiam sis luag tsis pom zoo yus mus, yam ntawd yog yus mus tiag yuav ua rau yus lub neej puas thiab. Mas yog li no thiaj li muab Nuj Loob txoj sab sij huam no coj mus tham nqua rau peb sawv daws tau ua ib zaj sab sij huam rau sawv daws mloog ua kev lom zem xwb. Es sawv daws mloog tas los tas li xwb nawb mog. Es kawg no thov kom sawv daws tsuas ntsib kev noj qab nyob zoo, xob nyeej lwm zaus peb mam sawv daws los sib ntsib dua, ua tsaug ntau.